Nyob zoo, peb yog nyeem phau ntawv hu ua Maiv Lig mus ua si tom ntug dej hiav txwv. Phau ntawv no yog sau los ntawm Ntxawm Lis, tus kos duab yog Xwv Zim Tsab. Phau ntawv no tsuas yog sau los tau siv nyob rau hauv Fresno Unified School District xwb. Thov tsis txhob muab coj mus luam ntxiv lossis yog siv tawm nyob rau lwm lub school district yog tsis tau kev tso cai. Phau ntawv no muaj lub npe hu ua Maiv Lig mus ua si tom ntug dej hiav txwv. Tus sau yog Ntxawm Lis, tus kos duab yog Xwv Zim Tsab. Hnub no Maiv Lig yuav mus ua si tom ntug dej hiav txwv. Nws xav paub seb ntug dej hiav txwv muaj dab tsi, nws yuav pom thiab hnov dab tsi hnub no ne? Thaum Maiv Lig mus txog nram ntug dej hiav txwv, nws pom thiab hnov cov txhuab dej ntas. Nws hnov cua tuaj txias zias thiab pom cov nplooj kuj yem laim txias. Maiv Lig hnov cov noog hiav txwv quaj zom zaws thiab nws pom lawv ya nplawg ntias nrhiav khoom noj. Maiv Lig pom cov av xuab zeb zoo ua si heev li. Nws nqa ob lub thoob tuaj ntim av xuab zeb. Nws kov cov av xuab zeb uas ntxhib ntxhib thiab sov sov. Thaum Maiv Lig khawb cov av xuab zeb, nws khawb tau ib co phias deg hiav txwv. Cov phias deg ntxhib ntxhib thiab zoo zoo nkauj. Lub sij hawm uas nws tseem khawb av xuab zeb, nws hnov suab tib neeg hais lus nrov nrov thiab qw qw. Nws pom ib co me nyuam da dej hauv dej hiav txwv. Thaum tav su ntawd cov cua txawm cia li tu lawm, ces Maiv Lig hnov kub kub tuaj. Nws hnov me nyuam luag zoo siab heev nram hav dej tuaj. Nws thiaj mus nrog cov me nyuam da dej hauv dej hiav txwv. Maiv Lig hnov cov dej sov so. Thaum Maiv Lig da dej, nws nqos yuam kev tau ib co dej. Cov dej qab ntsev kawg li ua rau nws nqhis ib yam khoom txias thiab qab zib. Nws thiaj tawm los noj ib tug kas lees. Maiv Lig ua si ib hnub ua rau nws nkees heev. Nws txawm cia li pw tsaug zog rau saum daim phuam, nws pw ziab tshav ntuj. Maiv Lig tuaj ua si ib hnub nkaus, nws zoo siab vim dej hiav txwv muaj ntau yam uas nws tau pom thiab paub txog. Txog caij mus tsev lawm ces Maiv Lig npaj nws cov khoom txhij rov mus tsev.